Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yơr dlê, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, kơ tơlơi lŏn ala rŭng răng ƀing kơnuk kơna Yuan. Grăp hrơi mông, grăp ƀlĕ gơmơi mă tơlơi hăng tơlơi pơhing kơ anih čar tač rơngiao hmâo mơđung đĭ RFA. Ruă ruê kơ bruă kơnuk kơna ană ƀôn sang hăng kơ anih wơ̆n rao lŏ khưng. Yua anŭn ñu lĕ abih bang bruă hmâo 4000 hăng tơlơi prăk laih dơ̆ng lŏn ala mơnuih ƀôn sang ka ƀu tŭ ư ôh kơ bruă mă hăng kơnuk kơna. Mă lŏn ala lĕ mơ̆t mă wơ̆t anŭk tuh sang dŏ. Yua anŭn mơi kiăng mơthưr kơ tơlơi ră dlê, kơ tơlơi rŭng răng hăng kơnuk kơna ƀôn sang hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng ñu lĕ Trung Quốc tiến hành tập trận với năm nước trong tình hình căng thẳng Biển Đông. Nhật Bản xem xét nhiều viện trợ thiết bị quân sự cho Việt Nam. Cục trưởng Cục Di sản Văn hóa trình về vụ san lấp tại khu vực vùng đệm Vĩnh Long. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mơi tơlơi čun ƀiă kơ tơlơi anai hăng ƀơi anih mrô sa mơi kiăng mơdah tơlơi yơr dlê ană ƀôn sang Yuan, ƀôn sang kơ čơmpŭ ƀing kơnuk kơna Yuan rŏh laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala wơ̆t anŭk sang. Wơ̆n rao lŏ khưng anai ƀu djơ̆ phrâo anai sui laih mă mơ̆ng 2019. Ană ƀôn sang ur krao laih dơ̆ng ƀu tŭ ư ôh hăng bruă kơnuk kơna. Bơ ƀing kơnuk kơna hiư̆m pă, ñu lŏn ala laih dơ̆ng ñu jao kơ lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng kiăng chủ thầu kơ bruă xây dựng công ty anai dih yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang ƀu hmâo lŏn dŏ, ƀu hmâo mă ngă anŭn, anŭn yơh anŭk anai lĕ hmâo tơlơi dleh dlan hăng ană ƀôn sang kơnuk kơna hrơi anai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀĭt lăng ƀiă tơlơi video, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀiă mơi tơlơi čun, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Hơn 100 hộ dân vào đầu năm 2019 gây xôn xao dư luận. Sau nhiều năm, khu đất bị rào và bỏ hoang, trong 2 tuần gần đây, chính quyền cho người đi phát giấy thông báo tới các gia đình ở vườn rau Lộc Hưng về việc sẽ tổ chức niêm yết dự thảo phương án hỗ trợ thực hiện đầu tư dự án xây dựng hạ tầng giao thông, hạ tầng kỹ thuật và hỗ trợ để thực hiện đầu tư xây dựng cụm trường học công lập theo tiêu chuẩn quốc gia tại khu đất công trình công cộng phường 6, quận Tân Bình. Ông Cao Hà Trực, một trong những cư dân thuộc gia đình nhiều đời sinh sống ở vườn rau Lộc Hưng từ năm 1954 cho Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơtum klum ră anai met wa ah, ƀing Yuan rŏh anai lĕ ñu hmâo phưi, laih hmâo wañ sam ta tơlơi kơt ôh hăng ană ƀôn sang tơ ñu pô. Laih dơ̆ng sang ka ƀu hmâo ruh đuaĭ ôh, laih dơ̆ng ñu mă abih bang wơ̆t dram gơnam sang ñu čŏk čih tăm yơh kơ tơlơi lŏn ala ană ƀôn sang wơ̆t lŏn sang wơ̆t sang dŏ wơ̆t kơ pô mơnuih hlơi nơ̆ng kăn ñu ngă yơh. Yua anŭn ñu pơdah kơ tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng 2019 laih, samơ̆ ană ƀôn sang ƀu hmư̆ tơ ñu ôh. Yua kơ ană ƀôn sang ƀu hmư̆, ƀôn sang ƀu hmâo lŏn dŏ laih dơ̆ng ñu hmâo bồi thường thỏa đáng ôh Yuan pia. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, lu mơnuih ñu mă mơnuih kơ tơlơi krư̆ laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu ñu lĕ. Laih dơ̆ng ƀing mă bruă tơlơi hăng tơlơi keh kal tơlơi rơkâo. Laih dơ̆ng kơ ñu ƀu hmư̆ hăng ană ƀôn sang čang ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang rŭng, laih dơ̆ng tố cáo tơ ñu truh pơ anih Cao ủy Liên Quốc, laih dơ̆ng mơtlưh rŭng răng lu mơnuih ƀu kiăng tui hmư̆ hăng bruă kơnuk kơna cộng sản mơdơ̆ng ôh ră anai. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng, sem lăng ƀiă kơ mơnit dơ̆ng. Cho biết, trong sáng 13 tháng 11, có khoảng 30 người thuộc chính quyền kéo đến nhà ông để đưa dự thảo về khu hỗ trợ, nhưng thực tế là nhằm khủng bố tinh thần của bố ông đã hơn 90 tuổi. Ông Trực nói qua điện thoại với Đài Á Châu Tự Do vào trưa ngày 13 tháng 11 như sau. Chính quyền đã nhiều lần toan tính đề xuất của chúng tôi, đã đổi cái dự án này qua dự án khác nhằm vào chiêu trò là đất tư thành đất công. Thì năm 2019 họ đã đập phá nhà của chúng tôi một cách khốc liệt. Họ viện cớ vào gọi là xây dựng trái phép và họ nói là họ không thu hồi, họ chỉ cưỡng chế xây dựng trái phép thôi. Đến ngày hôm nay, 4 năm 10 tháng đã trôi qua thì Anŭn yơh mơ̆ng hlâo truh ră anai hiư̆m pă lơ 13 blan 11 hmâo kơ tơlơi ană ƀôn sang ur, laih dơ̆ng ƀu tŭ ư ôh kơ bruă kơ tơ ñu ngă. Laih dơ̆ng lŏn ala, lŏn ala ană ƀôn sang ñu lĕ jing lŏn ala kơnuk kơna. Yua anŭn tơlơi lŏn ala kơnuk kơna, lŏn ala ƀôn sang hmâo yơh hă, ñu cảnh báo hlâo, laih ñu pơdah hlâo, ƀu hmâo ôh. Truh ană ƀôn sang ngă sang, laih dơ̆ng ngă tuh lŏn, brơi ană ƀôn sang dŏ ngă sang, tăp năng kiăng sang, tăp năng lu mơnuih laih dŏ pơ anŭn. Yua anai ñu mă lŏn ala anŭn ñu lĕ cảnh báo sui laih. Samơ̆ cảnh báo sui anŭn ƀu hmâo hiệu lực ôh. Ană ƀôn sang ƀu hmâo hră, laih dơ̆ng kăn bồi thường lĕ. Lŏn anai ană ƀôn sang dŏ ƀôdah lŏn dih kơ dưi kơnuk kơna, brơi dưi xây dựng kơ bruă chủ thầu ƀôdah công ty anai công ty prŏng. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta sem lăng ră anai ƀôn sang ñu ur krao hăng tơlơi ƀơi anih vườn rau Lộc Hưng. Mơ̆ng hlâo truh anai ƀu hmâo rơnŭk rơnua hăng tơlơi đăp năng ôh. Mă mơ̆ng 190, 54 truh anai ƀu hmâo bất cứ pô hlơi ôh kiăng tŭ ư hăng bruă kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Yua anŭn ană ƀôn sang ur krao djă hrăm ar dŏ ƀơi ƀăng rôn, iâu mthưr, laih dơ̆ng kơnuk kơna ƀu dưi ngă tơlơi anai ôh. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi ră ruai anai. Bắt đầu họ chơi một cái chiêu trò mới là họ tiếp tục ra cái trò là họ xây trường học, nói rằng là họ sẽ quyết liệt cho đến tháng 12 để họ làm cái dự án này. Bà Trần Thị Thoa, một người thuộc gia đình di cư từ Hà Tây vào năm 1954 và được chính quyền khi đó bố trí khoảng 400 mét vuông đất ở vườn rau Lộc Hưng, cho Đài Á Châu Tự Do biết. Họ đưa một cái khung giá đó ra, họ áp đặt và họ bảo là đưa xuống để cho mình phải chấp nhận cái khung giá đó, rồi họ kèm theo những lời rằng nếu như không lấy thì họ sẽ sung vào công quỹ, không lấy thì sẽ là mất. Họ lại tiếp tục họ dùng cái chuyện Yua tui anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ lŏn ala ană ƀôn sang ñu bồi thường, ană ƀôn sang ƀu kiăng mă ôh, tơdah ƀu kiăng mă ñu lĕ hiư̆m pă, prăk anŭn brơi nao công quỹ nhà nước. Anŭn yơh tơlơi prăk anŭn lĕ ană ƀôn sang mă ƀu thâo đang ôh kơ tơlơi prăk lŏn sang, laih dơ̆ng dram gơnam gơ̆ đa 200 mét vuông, đa 300 mét vuông, đa lĕ lu yơh arăng tuh lŏn vườn sang kơ anŭn. Samơ̆ tui lŏn vườn sang kơ anŭn hmâo dah sĭ nua prăk lĕ ñu hmâo 1 tỷ, ƀôdah 2 tỷ. Mơ̆ng anŭn ñu bồi thường mă 50, ƀôdah 60, ƀôdah 100 triệu đôč. Anŭn ană ƀôn sang lu mơnuih ƀu kiăng ñŭn ôh kơ prăk kơ ñu. Samơ̆ prăk anŭn đưm ană ƀôn sang ƀu kiăng ñŭn đa ñu mă tơlơi dưi kơ ñu. Ñu brơi tuh công quỹ kơ nhà nước. Laih dơ̆ng lŏn anŭn ñu thu hồi trắng, laih dơ̆ng sang anŏ ană ƀôn sang dŏ ră anai ñu čuk, laih dơ̆ng ñu prai čih čang tăm ñu ƀu hmâo uañ sam ta ƀu hmâo hmư̆ hiăp kơ ană ƀôn sang mơdơ̆ng ôh. Anŭn mơ̆n ƀă, mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ anai. Chiêu trò là họ dùng để họ lấy chữ ký. Theo em được biết thì có lẽ là họ cần chữ ký để trình lên văn phòng chính phủ hoặc là trên chủ tịch để họ lấy cái chữ ký đông đó để họ xin ra một cái dự án thì đúng hơn là để mà họ tiến hành cái chuyện đó. Theo bà, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cần đối thoại. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu pơkŏ kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ƀôn sang ană plŏk na hăng chủ tịch ƀôdah mơ̆ng dŏ ƀơi ủy ban xã, ƀôdah mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng huyện đa ñu. Ñu mă chữ ký rĭm čô ană plơi tŭ ơm bit, laih pơkŏ tăp năng ană ƀôn sang ký ƀu thâo ôh, ký kơ lŏn anŭn lŏn sĭ, ký lĕ mă lŏn ala. Čang ký lĕ ñu brơi prăk đa, brơi vay vốn hộ nghèo, đa djru prăk ană ƀôn sang tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀu thâo ñu mă chữ ký yơh, giả danh laih sĭ lŏn sang gơ̆ dŏ anŭn. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu rŭng pơmă ră anai mĕt wa. Ƀu thâo kơ bruă ñu mơneč tăng tơ ñu sĭ ƀơ̆ng tăng tơ ñu mơ̆n. Anŭn ƀơi anih vườn rau Lộc Hưng anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh lĕ rŭng prŏng kơ tơlơi lŏn ala, yua hăng tơlơi kơnuk kơna, laih kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi pơrơnôm, laih ƀu hmâo sa bit tơlơi ƀu ƀơ̆ng kiăng đĭ piar ôh, kơnơ̆ng hăng nao tơlơi rŭng. Anai ih sem lăng dơ̆ng, mơi mơdah biă. Trực tiếp với dân vườn rau Lộc Hưng để đi đến một thỏa hiệp với giá bồi thường hợp lý cho người dân ở đây. Phóng viên trong cùng ngày gọi điện thoại cho Ủy ban Nhân dân phường 6 và người phát ngôn Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình để hỏi về vụ việc nhưng không có ai nhấc máy. Theo báo Công an thành phố Hồ Chí Minh, từ tháng 1 năm 2019, Ủy ban Nhân dân thành phố đã đồng ý phương án hỗ trợ 7.055.000 đồng 1 mét vuông cho phần diện tích người dân canh tác rau và đã có 45 trên 124 trường hợp đồng thuận chủ trương thực hiện dự án và nhận tạm ứng hỗ trợ với số tiền là 63,69 tỷ đồng. Tuy nhiên, theo bà Thoa, số người đồng ý nhận mức đền bù như trên chỉ vào khoảng 10 người. Tháng 12. Ih ƀuh yơh, vườn rau Lộc Hưng, ƀu djơ̆ hmâo 10 čô ôh, rơgao kơ anŭn, samơ̆ ñu mă mơ̆ng anŭn hmâo 10 čô, ñu dưi ngă yơh. Wơ̆t ƀing tŭ ơ, ƀôdah ƀu dưi ơ, hmâo 10 čô anŭn ñu dưi thu hồi lŏn ala, dưi mă, dưi prai lŏn ala, ană ƀôn sang wơ̆t sang dŏ kơ tui ñu dưi ngă. Yua anŭn tơlơi anai yơh, lu mơnuih ană ƀôn sang hiư̆m pă kơnuk kơna kơđang cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng ñu kiăng đĭ piar ană ƀôn sang mơ̆n. Laih ñu thâo quyền lợi kơ ñu pô đôč. Tui hăng ñu trŭn hơdră, laih dơ̆ng vườn rau Lộc Hưng, laih dơ̆ng lu anih, mơ̆ng kơ ñu kiăng xây dựng ñu iâu hiư̆m pă ñu lĕ sang hră, laih dơ̆ng sang ia drao, lu sang kăn tơlơi xây dựng công ty anŭn công ty prŏng. Mơ̆ng anŭn 100 mét vuông, ñu brơi 70 triệu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀu thâo đang ôh kơ ană ƀôn sang, lŏn ala kơ dŏ, sui thun laih, mơ̆ng anŭn. Tơdah ñu mă prăk 70 triệu anŭn lĕ, tui mơ̆ 100 mét vuông anŭn lĕ, ñu nao blơi lŏn pơkŏn. Ñu ƀu kơ blơi, tui hluai ñu pô, yua ană plơi pla nao yơh, đa nao pơdih nao pơ anai. Hiư̆m pă 70 triệu, 100 mét vuông 70 triệu anŭn hiư̆m pă tui mơ̆. Ngă krĕ sang, laih dơ̆ng blơi kơ lĕ lŏn. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu thâo thắc mắc. kơ tơlơi bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi ñu ứng xử mơnuih ană ƀôn sang tơ ñu pô, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn sem lăng tơlơi yơh lĕ anai dong. Năm 2022, Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận điều chỉnh phương án hỗ trợ lên 11.250.000 đồng một mét vuông 4 tháng sau buổi gặp gỡ với người dân vườn rau Lộc Hưng. Ông Trực cho rằng mức hỗ trợ trên không có căn cứ pháp lý và quá thấp, không thể giúp người dân tìm nơi ở và sinh kế mới. Thêm nữa, Yua ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, prăk tơm anŭn lĕ 100 mét vuông lĕ jing 10 triệu. Mơ̆ng anŭn lĕ đa 70 triệu, đa 100 triệu, hiư̆m thâo djăp lĕ. Yua mơ̆ng anŭn lĕ phương hướng ñu ngă anŭn hlâo, ñu kiăng ngă ñu hmâo ĕp lŏn hlâo kơ ană ƀôn sang. Pơ ñu brơi prăk hră pă ană ƀôn sang nao. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang hơnai lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yơh lĕ, bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ing ih sem lăng Jrai New Free mơdah kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀôn sang ñu pô, hăng tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala, wơ̆t kơ kơnuk kơna kơ ñu pô kơ kĕ mơ̆. Ră anai ñu Jrai lu mơnăp kơ tơlơi ñu ƀu hmư̆ ôh kơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang kăn tui gưt kơ tơlơi ñu ngă lơi. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.